وأصولهم وفروعهم وأزواجهم وعليهم أجمعين. إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأزواجهم وعلينا أجمعين. أن الله تعالى يتغشاهم برحمة والمغفرة، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، وينفعنا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم ونفحاتهم وأمدادهم وألفاظهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله، ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. قال سيدنا علي رضي الله تعالى عنه وكرم وجهه: إن للقرآن ظاهرا وباطنا وحدا ومطلعا. قالوا: فالظاهر للنحاة والقراء، والباطن للمفسرين وأصحاب المعاني، والحد للفقهاء والعلماء، والمطلع لأرباب الكشف والتحقق. انتهى. Telah berkata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karrama wajhah, Inna lil Qur'ani zahiran wa batina. Sesungguhnya bagi Al-Quran itu ada zahir dan ada pula batin. Kemudian, wa haddan wa matla'an. Dan bagi Al-Quran itu pun ada had. Had itu, ujar kita, puncak batas ilmu, paham, ataupun akal. Jadi, had itu ghayatu had, ghayatu haddil ulum, ghayatu haddil fuhum, ghayatu haddil uqul. Kita diberi Allah zahir itu pun sudah luar biasa. Apalagi Allah anugerahi batin. Terlebih Allah anugerahi had. Terlebih Allah anugerahi matla'. Qalu. Nah, jadi setiap ada kalam yang mengandung di situ ilmu, hikmah, dan lain-lain, para ahlul haqiqah pun berbeda. Beda ilmu, beda paham yang Allah berikan kepada sidin-sidin. Jadi, qalu ini para ahli sufi. Jadi, jar sidin, Riwayat yang sampai kepada aku. Zahir itu untuk siapa? Fadh-dhahir lin-nuhat wal qurra. Artinya di sini Ibnu Ajibah kada membawa ilmu, paham, pucuh yang Allah berikan kepada sidin. Artinya di sini sidin tetap tabarukan tafaulan. Adapun zahir Quran itu jar sidin lin-nuhat wal qurra. Nuhat ahli ilmu alat. Ahli ilmu alat. Nahunya, sarafnya, balaghahnya, ma'aninya, bayannya. Termasuk tadi arudnya dan lain-lain. Wal qurra, para ahli qiraat yang ngerti, yang paham. Ini Guru Amrullah, memang bidang sidin. Wal batin lil mufassirin wa ashabil ma'ani. Adapun batin Quran itu kepada para ahli tafsir dan orang-orang yang diberi Allah anugerah sehingga paham ma'ani daripada Quran tersebut. Kemudian selanjutnya wal haq lil fuqaha wal ulama. Puncak batas ilmu, paham dan akal itu kepada al-fuqaha. Fuqaha di sini orang yang ngerti, paham dengan ilmu agama. Wal ulama, dan para ulama. Kemudian yang terakhir, al-matla' li arbabil kasyfi wat tahaqquq. Sedangkan matla', matla' itu kita bisa dimaknai sumber, bisa dimaknai sentral. Jadi sumber ilmu dan hikmah, sentral anwar, sentral asrar. Itu kepada siapa? Li arbabil kasyfi wat tahaqquq. Orang yang sudah Allah bukakan rahasia daripada rahasia-rahasianya Allah. Orang yang sudah Allah anugerahi kasyaf ma'nawi. Orang yang sudah Allah anugerahi kada tercaluk lagi hatinya kepada yang lain, kepada selain daripada Allah. Memang tadi ada riwayat yang lain. Cuman riwayat ini mukhtalaf kepada ahli hadis. Ujar Nabi apa? Qala alaihi salatu wassalam, "Inna lil Qur'an dhahran wa batna, wa haddan wa matla'a." Jadi persis sebagaimana yang di sini. Cuman ada lagi sebagian orang nang arif diberi Allah futuh kepada sidin, dhahar itu lil awam. Kemudian batan itu lil khawas. Kemudian had lil kamilin. Kemudian yang terakhir, al-matla' itu dari kummal minal auliya. Artinya kepada akhassil khawas minal auliya. Nya kada sama tadi Allah memberi ilmu, pemahaman, dan seterus-terusnya. Makanya dalam satu ayat itu berapa ahli fiqih itu berbeda. Berapa ahli tafsir berbeda. Berapa ahli hadis berbeda. Kenapa, Bi? Kena nang dudi mentesnya itu sebelum pengajian. Nah. Nah, begitu pula tadi nang kita hadir di sini. Allah memberi itu ilmu paham pada beragam, kada sama lawan Imo. Beri kepada Guru Allah, kada sama kepada Habib Hamzah. Ada kita ini terkadang monopoli. Bila ada pemahaman orang berbeda lawan ampun sorong, gitu orang tasalah. Nah, kita kait. Kaitu kita. Padahal ilmu Allah itu kada berbatas. Pun Allah memberi ilmu kepada hamba-hambanya itu sama. Jadi pengertian sama di sini artinya setiap orang itu Allah beri daripada ilmunya Allah. Kada sama. Si A nang kaini, si B nang kaini, si C nang kaini. Kada sama. Cuman kita orang awam itu disuruh tawakuf, maumpati, mairingi paham ilmu para ahlinya minal fuqaha wal ulama. Minal asfiya wal auliya, dan seterusnya. Bisa jua tadi al-zahir. Lil ulama. Kemudian al-batin lil auliya. Al-had. Li khassatil auliya. Kemudian al-matla' li akhassi akhassil khawas. Bisa jua nang kaitu. Jadi ilmu Allah ini teramat amat amat sangat luas. Jadi kada kawa kita mempaham sesuatu lalu memaksakan seseorang supaya mengikut menurut dengan pahaman kita. Lain kita sebagai murid kepada guru kita, apalagi murabbi kita. Allah beri kita paham yang berbeda dengan guru kita. Kita kalahkan paham kita. Adab nang kaitu. Cuman di zaman kita ini itu rancu pang, rancu jadinya. Bukan minal fuqaha, tapi payahnya itu nah, berbicara hukum. Bukan minal ulama, payahnya berbicara tentang ilmu. Bukan ahli tauhid, payahnya berbicara tentang ilmu ketuhanan. Bukan ahli tasawuf, payahnya berbicara tentang urusan hati. Zaman kita. Makanya kita membaca kitab ini itu tabarukan, tafaulan. Itu aja. Artinya jatuhnya itu di doa. Artinya dengan wasilah orang-orang yang khusus di sisi Allah, mudah-mudahan Allah jua manugerahkan makrifat yang sempurna lawan kita, manugerahkan futuh batin kepada kita, dan seterus-terusnya. Intaha. Habis. Sementara. Nah. Kemudian wal matla' bi fathid dal wa mahallul ittila'. Adapun matla' di sini dengan baris fathah huruf lam itu adalah tempat memancar. Mahallul ittila'. كأن القرآن مشكاة يطلع منها على أسرار غيبه تعالى، وبالله التوفيق. Seakan-akan Quran itu sini mishkat. Mishkat. Mishkat itu wadah lampu loh. Wadah lampu. Memancar daripadanya ala asrari ghaibihi ta'ala. Jadi dari mishkat tadi memancar cahaya lampu. Cahaya itu ditamsilkan itu sir asrarnya Allah. Ini nih, seseorang misal dikatakan inya itu adalah orang nang mengetahui sirnya Allah. Lalu dengan kaitu taturun ke Allah, kata. Sebab apa? Asrarnya Allah itu kada babatas, kada bahingga. Terbuka sirnya Allah, ada lagi sir di balik itu. Terbuka lagi, ada lagi di balik itu. Terbuka lagi, ada lagi. Kalau mun kita kada. Ketika kita bisian duit di dalam dompet sejuta, datang orang meminta 100, isinya jadi 900. Datang lagi orang minta 200, tertinggal 700. Kalau ampun Allah, kada. Nah, Maha Suci Allah. Nah. Artinya kita ini supaya tawadu. Anggit kita ini sarabanya apapun itu babatas, bahingga, bawaktu, bamasa. Si A bahari alim, balawasan lah alimnya? Kada. Sutir aja. Allah kirim stroke. Ya. Setruk Allah kirim. Bajalan kada kawa lagi, bapander kada kawa lagi, bapikir kada kawa lagi. Bahkan ditakuni orang, jawabannya balain. Balain. Itu yang ringan-ringan, apalagi orang sampai batakun hukum. Kada kawa lah. Git Allah pang, kada kaitu. Cuman kita ni nah, diberi Allah ilmu sedikit, merasa alim, bahkan baangkuh, basombong. Diberi Allah kekayaan sedikit, merasa inya nang sugih, lalu baangkuh, basombong. Diberi kemuliaan sedikit, merasa inya nang mulia, istimewa, lalu baangkuh, basombong. Diberi Allah kelebihan sedikit, merasa inya nang hebat, lalu baangkuh, basombong. Itu kita. Nah. Kita ni nah, merasa ni nah. Ini masing-masing aja lah. Orang ni baik banar sangka lawan kita, manyangka alim banar kalu Guru Amrul. Sakalinya parai. Secara duniawi, orang menyangka kita ini sugih banar, padahal sebenarnya parai. Di sisi duniawi, orang memandang kita nih hebat banar, istimewa banar, padahal parai. Ya kada? Ya. Kasihan kita. Untung Allah tadi bisian nama As-Sattar, yang Maha Menutup. Jaka Allah bukaakan sedikit aja daripada aib-aib kita, rasanya kita ini kada kawa takumpul di tempat ini nih. Kada kawa. Kada kawa. Allah bukaakan kah misal kena dosa si A, dosa si B. Walau sedikit banar nah Allah bukaakan. Jadi, kada nang kawanya A lawan si B tadi bakumpul bakorobot. Kada kawa. Di samping Allah As-Sattar, Allah pun Al-Ghaffar. Allah Maha Pengampun. Jadi kalau ditatayakan tuh nah, dosa tuh lawan bangkai lebih jahat dosa. Kita duduk taparak tahi kucing, nyaman lah mau? Kada nyaman loh. Apalagi taparak bangkai. Tahi kucing aja tuh. Apalagi bangkai. Untuk disebut muslim aja tuh nah, asa jauh, apalagi disebut mukmin, apalagi disebut nang lebih daripada itu. Wabillahi taufiq. Artinya kembali kepada Allah jua jar sidin nang ampunnya taufik. taufik. Artinya kita ni sabarataan kada bisi daya upaya, kada bisi daya upaya untuk mendatangkan manfaat gasan diri kita, pun pula tidak bisi daya upaya untuk menolakakan mudarat daripada diri kita. Handaklah sakit kepala? Kada handak, tapi kanapa jadi sampai sakit kepala? Handaklah sakit gigi? Kada handak, tapi kanapa sampai kita bisa sakit gigi? Sakit kapala, sakit gigi, itu sesuatu nang kita sukai kah? Kada. Sesuatu nang kita senangi kah? Kada. Tapi kanapa tu nang kita kada kawa menjagakan kapala kita, menjagakan gusi kita, menghindarkan dari kapala kita, menghindarkan dari gusi kita sakit-sakit tersebut? Nah, ya dah? Nampak banar kita ini la haula wala quwwata. Nampak banar kudrat iradat itu ampun Allah. Makanya kita diwajibkan menuntut itu tiga pak ilmu, tauhid, fikih, tasawuf. Ya, kalau Bahari itu nah, waktu di Sekumpul itu abah guru bahari rancak sidin membacakan sabait syair daripada matan Jauharah. فكل من كلف شرعا وجب عليه أن يعرف ما قد وجب لله والجائز والممتنع ومثل ذا لرشده فاستمع. Ingat kada? Kalimat pertama itu. Wajib kalau kita mengaji Al-Qaid Khamsin. Ya, sifat 20, ya ada. Nang wajibkan Allah apa-apa aja. Nang mustahil lawan Allah apa-apa aja. Nang jais kepada Allah pula. ومثل ذا لرسله فاستمع. Begitu pula tadi kepada para rasul. Sidik, amanah, tabligh, fatanah. Itu wajib kada? Lalawanan daripada nang ampat itu mustahil kada? Iya. Kemudian satu sifat nang harus, apa itu? Apa gerang? A'rad basyariyah. Tapi التي لا تؤدي إلى نقص في مراتبهم العلية. Artinya dengan mengaji ilmu nang tauhid, kita pinandu lawan diri kita. Itu banar deh. Kita nang saraba uhu, saraba uhu. Waktu umur nah, 20 sampai 30. Atau misalnya dilebihkanlah sampai 40. Itu saraba fit. Panjanaknya fit, pandangarnya fit, panciumnya fit. Semuanya fit. Ya toh? Imbah sudah di atas 40. Nah, itu kada fit lagi, menurun sudah. Menurun. Segala-galanya menurun. Ya kada. Nah, ya. Baik bini-bini ataupun laki-laki. Nang dahulu cagat tetaplah cagat hajut. Kada. Nang dulu kancang tetaplah sampai sekarang kancang. Kada. Iya lah. Nang dulu ganteng sampai wahini lah ganteng? Kada. Nang dulu langsing sampai wahini lah langsing? Kada lah. Nah, baik bini-bini ataupun laki-laki. Cuman liur kita pang tetap kada berubah. Liur tetap ganteng, liur tetap gagah, liur tetap kuat, liur tetap langsing. Liur, liur, liur. Makanya mun kita nih bisian anak, kadada lagi jalan nang lain selain kita sekolahkan anak kita tadi ke pondok pesantren. Di pesantren itu yang diajarkan tauhid, fikih, tasawuf. Iya dah. Supaya jangan begoyang, goyang. Ingatlah Guru Hadi sambungan daripada matan Jauharah tadi. Lillahi wal jaija wal mumtani'a. Apalagi sambungannya. Wa mithla dza li rusdihi fastami'a. Apa sambungannya? Ingat lah Guru lah. Ini nah hanyar tamat Al-Falah nih nah. Ingat apa? Ingatlah sambungannya. Ada ingat. Siapa lagi nah hanyar tamat Al-Falah? Idh kullu man qallada fit tauhidi imanuhu lam yakhlu min tardidi. Nah, jelas sambungannya. Ingatlah mau kita bahari belajar itu waktu kelas 3 sanawiyah. Bisa kalau Guru Hadi. Ingatlah, Camat. Nah, kada ingat lagi jar Camat. Bah. Kada ingat lagi. Jelas. Idh kullu man qallada fit tauhidi imanuhu lam yakhlu min tardidi. Habis sudah. Artinya jar sidin kembali kepada Allah nang ampun taufik dan hidayah. Artinya, kayapa aja maksimalnya usaha ikhtiar si hamba tetap kada mambari bakas nang jadi itu ampun Allah. Kemudian, matsalun akhar lil ilmi zahir wal batin. Ini perumpamaan yang lain bagi ilmu zahir dan ilmu batin. Artinya masih seputaran itu pembicaraannya. Tsumma daraba matsalan akhar lil ilmi zahir wal batin faqal, hal zahirus syar'i wa ilmul batin illa ka jismin fihi ruhun sakin. Hal zahirus syar'i wa ilmul batin illa ka jismin fihi ruhun sakin. Sama lo. Wazannya sama bahar rajas. Ya, baik. Kita belajar bahar bahari kelas berapa, bahar? Kelas 3 sanawiyah kan? Ya, kalau Guru Hadi. Kelas 3, ya ada lah. Kelas 3. Jisai pang dulu di Mambolo kelas berapa Jisai? Belajar jauh. Bahar rajas. Ingat lah, Dek? Bahar rajas itu apa, Dek? Tarifnya, Dek? Fi abhuril arzaji bahrun yashulu mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun. Camat gin balajar jua bahari. Cuman karena wahini kabanyakan nah handak meminta tanda tangan lawan sidin tadi, lalu sibuk jadinya. Kita nah mulai, insyaallah mun sampai kadar Allah nah. Kita mulai minggu dudi itu nah. Kita aktifkan jua sebagaimana camat. Pakai masker. Qul ati'ullah wa ati'ur rasul, ya no? Wa ulil amri minkum. Makanya di muka itu kan disiapakan tuh pembasuhan. Ada beberapa titik loh, ada sabunnya macam. Berarti kada yakin kalawan Allah? Oh, bukan nang kaya itu. Nah, ada kita ini terkadang memperlakukan sesuatu nang luar biasa tadi itu sesuai dengan kehendak lawan liur kita. Ngaran yakin tuh kada lagi usah ikhtiar, mau pang kaya itu. Ngaran sudah bulat itu kada lagi pang memberi bakas lain daripada Allah. Di mana tuh garang diandak? Di montong kah? Di mana? Kita bisa kaya itu. Lalu menentang lawan peraturan. Padahal diulah peraturan itu pun isinya gasan kita jua kalo. Ya kada? Kada gasan orang lo. Pada hakikatnya nang maulah peraturan tadi bisa lah maulah peraturan. Kada bisi daya jua lo. Nah. Artinya kita disuruh tuh belajar agama kada sapanggal-sapanggal. Kalau sapanggal-sapanggal, ya akhirnya ampun urang salah barataan, ampun saurang aja nang bujur. Kada mau nang kaya itu. Kembali ke kita. Bukankah, ujar sidin, syariat yang zahir nih dan ilmu hakikat illa kajismin fihi ruhun sakin. You know? Sama lawan jasad kita nih nah. Yang di dalam jasad kita itu ada roh yang memesrainya. Jadi maksud sakin situ yang memesrainya. Ya. Dimesrai kan. Buktinya apa? Dikibit di sini marasa kada? Dikibit urang di ujung kuku marasa kada? Kalau pang andaknya di dada aja, oh kada. Ruhun sakin, yang mesra. Qultu, aku kata, zahirus syar'i huwal ilmu zahir. Maksud zahirus syar'i itu adalah ilmu zahir, ilmu syariat. Ya model jasad kita. Jasad nang kawa dilihat, jasad nang kawa diraba, jasad nang kawa disentuh, jasad nang kawa dipeluk. Wa huwal ilmul manqul. Ya ilmul manqul ngarannya. Nah. Wal ilmul batin huwal ilmul mauhub. Adapun ilmu hakikat itu adalah ilmu anugerah. Mauhub itu kan asal mana? yang dianugerahkan oleh Allah kepada orang nang Allah kahandaki, siapa pun dia. Kalau pang misalnya kainya wali, anaknya, cucunya wali jua, oh, kada tentu, kada pasti. Kalau pang misalnya abahnya perampok, anaknya maling, cucunya nang kaitu jua, oh, kada tentu. Ya dah? Bisa aja cucunya tuan guru, bisa aja cucunya wali. Begitu pula sebaliknya. Jadi ilmu batin tu jar sidin adalah wal ilmul mauhub. Usaha ikhtiarnya apa? Nah, di antara usaha ikhtiar supaya diberi Allah al ilmal mauhub itu kita rajin menghadiri majelis ilmu, majelis dikir, majelis sholawat, mengumpuli, mengurubuti orang-orang solih, ziarah pulang ke makam orang-orang solih, dan lain-lain. Banyak anunya. Dalam Al-Quran, ujar Allah menceritakan tentang Nabi Khidir, "Wa 'allamnah min ladunna ilma." Ilma. Ya, ilmu ladun, laduni. Kalau pang ilmu laduni tidak ada kitabnya. Kadada. Ini. Nah. Azan. Amun Allah ni lah bakahandak. Bakahandak nih. Kadada yang sulit lawan Allah. Kadada yang mustahil kepada Allah memberi ilmu laduni tersebut kepada si A, si B, si C. Mun Allah bakahandak. Baik inya ikhtiari atau kadanya ikhtiari. Cuman ikhtiar orang nang batauhid, ikhtiar orang nang batasawuf itu sama sekali kadada talibat lawan dirinya. Kadada talibat. Jadi maksud kadada talibat di sini, rajin bazikir kada marasa inya nang bazikir. Rajin basadakah kada marasa inya nang basadakah. Rajin basalawat kada marasa inya nang basalawat. Dan seterus-terusnya. Ada kita kada? Ada kita tadi marasa usaha ikhtiar kita itulah nang mambari bakas kita. Itu adalah penyakit, penyakit ngarannya. Jadi mudahan Allah manugerah kita al-ilmal mauhub. Jadi ada kalau di hadis. Ujar Rasulullah dalam satu hadis, "Man amila bima alima, ya, warrathahullah ilma ma lam ya'lam." Siapa nang maamalkan ilmu nang diketahui, pasti Allah anugerahi kepada orang tadi ilmu laduni. Ilmu ma lam ya'lam itu termasuk ma'rifat. Cuman syaratnya apa? Ketika beramal jangan merasa kita nang beramal. Hilangkan akuan itu. Amun kita nih mamalakan ilmu merasa kita, berarti kita kada ikhlas. Orang nang kada ikhlas jangan berharap Allah beri ilmu laduni. Jangan berharap Allah beri ilmu ma'rifat. Jangan berharap. Orang nang kada ikhlas. Orang banar ai menganggap inya tadi bisian ilmu laduni. Orang banar ai menganggap inya itu bisian ma'rifat. Padahal kenyataannya kada. Memang kalau dipandir, betapa luar biasa nah pandirnya. Seakan-akan annahu jadi minhum pandirnya. Padahal kenyataannya kada. Makanya itu deh ujar Al-Imam Izzuddin Ibn Abi Salam As-Subki. Ujar sidin mengamalkan daripada wajibati syar'i. Wa mandubatih, nang wajib, nang sunnah digawi. Nah. Wajtinabi muharramatih wa makruhatih. Nang haram, nang makruh dijauhi. Nah, ada kita kada? Nang haram, nang makruh digawi, nang wajib, nang sunnah kada digawi. Kada mau nang kaitu. Kada mau nang kaitu. Nah, ya kita itu artinya lawan Allah ini handak maatur sesuai dengan kehendak liur kita. Kada perlu jar. Imtithalul awamir wajtinabun nawahi, mun Allah bakahandak jar, jadi aja jar. Wan, kita tuh main banar hakikat kalau untuk urusan ibadah, hakikat tuh main banar. Tapi kan untuk urusan liur, untuk urusan nafsu, uma. Hakikat itu taburahai hakikat itu. Ya, no? Untuk urusan salat main hakikat, untuk urusan makan taburahai hakikat. Ya dah? Anggit turang nang bujur itu simpun berataan. Simpun berataan. Itu pang bedanya kita. Lalu kina menyalahakan lawan orang mengaji nang bakitab. Amun masih bakitab, ujarnya, itu kada sahih lagi ilmunya. Kalau masih bakitab, ujarnya, orang tu masih awam. Bolehlah disebut olehnya tadi bubuhan ahlul faut. Nah, Nang kaitu. Iya. Kasihan kita nih, kasihan kita. Jadi babahaya jua nih nah. Amun kita nih handak mangaluar kada bailmu, ngalih jua, ya kada? Bujur lo, ngalih. Ngalih, ngalih. Maka akhirnya kina nang paiyanya marasa bujur, nang paiyanya menyalahakan urang. Tu pang. Ngalih, tu pang. Ngalih. Maka kepada kita nang mangarti paham, kita ini bakalah, ya kada? Di dalam agama, ketika terjadi perdebatan antara nang jahil lawan nang alim, nang alim tu disuruh malawan lah. Kada lo. Nah. Inya urang bungul. Urang kada tahu. Nah. Maka selama inya kada marasa dirinya jahil, maka tu kada kawa urang tadi dibujurakan. Sebab kejahilannya itu dianggapnya bujur, kada kawa. Kada kawa. Nah. Ya, sesuai janji Allah kalau di Quran. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sebuting aja nih gawi tapi istiqamah, cagar membuka nang lain tu. Ada kita ni sabarataan handak digawi, tapi kada nang manuntungnya. Salat duha sakali manggawi 12 rakaat, tapi satahunan imbahnya kada tagawi. Tahajud sakali manggawi 50 rakaat, imbahnya 3 tahun kada tagawi lagi. Baca Quran sakali duduk 10 juz, imbahnya 2-3 tahun parai. Ya kita. Mun takana anginnya, sampai ka jamban karimut-karimut montong. Nah, takana anginnya. Takana anginnya. Itu angin bagus. Takana angin nang kada bagus. Marah ya. Kita nih membaca nih bakitab nang kaya ini. Ada aja nang garunum-garunum ja tu. Aku bahari jar mangaji ilmu hakikat lawan guruku bahari. Dari nang jam 7 sampai subuh tu kada pernah bakitab. Amun bakitab tu ja belum asli lagi. Nah, kita tu nang kaya itu ja. Handak inya saurangan nang jadi wali itu kada mau. Kada mau. Panyakit tadi diharagu. Panyakit diharagu. Sedikit lagi dah. أو تقول العلم الظاهر هو علم الحكمة والعلم الباطن هو علم القدرة. Ini maklum aja lah. أو تقول العلم الظاهر هو علم البشرية، والعلم الباطن هو علم الروحانية. Ini sama aja jua sudah. Nang dibicarakan di atas tadi. أو تقول العلم الظاهر هو علم العبودية، والعلم الباطن هو علم الربوبية. فالأول علم الأوراق، والثاني علم الأدوات. Ya, ilmu awraq ada tulisannya, ya. Ada kalimah, ada hurufnya, ada bacaannya, ada bentuk, ada rupanya. Sedangkan ilmu adwaq, nah, anaknya di dalam, no? Rasa, no? Nah. وعلم الربوبية هو علم الفناء والبقاء والسقر. Itu aja bacaannya. والصحو والجمع وجمع الجمع وغير ذلك. وغير pun kada apa-apa jua dibaca. Boleh. Ini cukup kita membaca aja. Kada perlu tadi ilmu fana tu nang kaya ini, ilmu baqa tu kaya ini, sakar tu nang kaya ini, sahwu tu nang kaya ini, jama' tu nang kaya ini, jam'ul jama' tu kaya ini. Nah. Tabarukan lo. Nah. Kalau ringkasnya, fana itu suqutul awsafil madmumah. Suqut awsaf madmumah. Artinya kada ada lagi sifat nafsu tuh kada ada lagi. Artinya orang nang fana itu kada ada pengakuan lagi. Inya nang beisian perbuatan, inya nang beisian nama, inya nang beisian sifat, inya nang beisian wujud, kada ada lagi. Inya fana. Fana. Lawan diri ja inya kada marasa lagi. Ya kada. Lawan diri ja inya kada marasa, apalagi lawazim diri. Tahu lah lawazim diri? Ya, nang disebut tadi. Bagarak badiam tu lawazim diri kada? Ya nah? Bajajanak, badadangar, ya nah? Bacicium, bamacam. Itu lawazim diri kada? Bagarak jua kaya urang. Tapi kadada lagi kisah unda nang bagarak. Balilihat jua nang kaya urang, tapi kadada lagi kisah unda nang malihat. Badadangar jua kaya urang, tapi kadada lagi pangakuan unda nang mandangar, dan seterus-terusnya. Fana. Baqa beda lagi. Ada kita nih, bila takana larut, unda nih fana banar tadi. Ujar. Iya dah? Kita urang larut tuh ada sama no. Lawan urang fana kada sama. Unda ni sadar, berarti unda ni baka, kada kaya itu. Malihat Ustaz Ari, nampak Ustaz Ari tadi qaiman billah. Nah, itu orang baka nang itu. Orang baka tadi, man lam yasykurin nas, lam yasykurillah. Anisykur li wa liwalidaik. Nah. Kaya itu. Nah, ringkas aja tu lah. Nah, ringkas. Nah, kalau sakar itu hilangnya seseorang daripada bisa membedakan sesuatu. Ada kita ini, ketika tadi diperlihatkan urang warna habang hijau. Ini apa warnanya? Habang hijau. Urang sakar tuh kada kaya itu. Ketika didengarkan suara musik, pertama dangdut, nang kedua keroncong, nang ketiga pop. Ada kita masih kawa kalo. Oh, dangdut nih. Oh, nih keroncong nih. Kalau orang sakar, kadada. La yastati' an yumayyizal asya. Termasuk apa nang dirinya balaku tu. Nah. Nya tadi sakar. Nah, kalau sahwu itu kan lain lagi. Itu kembalinya si hamba kepada sifat basyariahnya. Tabulik. Pertama tadi diminumi orang madu. Apa jar urang rasanya? Kada tahu. Nah, inya sakar. Ketika sudah sah, diminumi madu, kaya apa rasanya? Lamak manis. Woi, sah. Ada kita wahini, ini kanyanyamanan. Menyatakan si A fana, si A baqa, si A jama, si A jam'ul jama. Kanyanyamanan. Kita nih orang nang sangat awam, bisian Facebook. Rajin-rajin ja kita memposting tu nah, kalam-kalam hikmah. Ya, daripada ulama, daripada para wali. Kada lawas ada tau nang madahakan kita arif billah. Kada lawas ada tau nang madahakan kita wali. Hah, wahini. Itu pang wahini. Zamannya sudah nang kaya itu. Zamannya nang kaya itu. Kemudian jama. No, jama itu syuhudul haq bila khalaq. Artinya nang dipandang tu Allah aja, kada ada nang lain. Nah, ya. Kalau jam'ul jama, nah, sama nang kaya baqa tadi. Syuhudul khalaq qaiman bil haq. Kurang lebih ja. Kurang lebih. Ada orang kita itu nang majzub, nang luar biasa tu nah. Dihurung, diagungkan, dimuliakan. Ya lah? Orang nang fana, nang diagungkan, nang dimuliakan. Padahal mana haratnya lawan ahlul baqa. Harat ahlul baqa lo. Cuman sabarataan itu luar biasa. Kita orang awam kada perlu membeda-bedakan itu. Wah, sidin tu jajap, taharat si anu jajapnya, oh jangan. Nah, ada kita wahini kawawanian. Guru itu pinanya sakulit aja tuh. Guru ini masih bajalan. Guru ini, nah tuh sampai. Nah, kita wahini, kita nang awam, awam segala-galanya nih, nang paiyanya. Membaca kitab pulang, fikih. Oh, berarti Imam Nawawi ini syariat masih. Nah, ya dah? Membaca Ihya pulang. Oh, masih min ahli thariqah sidin nih. Membaca Al-Futuhatul Makkiyah. Oh, nah ini min ahli hakikat. Oh, jangan kaya itu. Jangan kaya itu. Belajar ilmu nahu, batu ilmu kulit. Apa jar? Mun kadada kulit buruk isi, ya kada? Nang mangarang-ngarang kitab, kadada pang urang nang kada luar biasa di sisi Allah. Ya kada? Bahari waktu pangajian tu rancak jua lo sidin bukakan. Nang kalam Ibnu Malik nih. Kalamuna lafdzun mufidun kastaqim. Ayo ujar sidin. Kastaqim. Tasawuf kada itu? Tasawuf lo. Kalamuna lafdzun mufidun fastaqim, wasmun wa fi'lun tsumma harfunil kalim. Luar biasa lo. Ayo, kada sembarang lo. Nang kaya di Nazam Al-Imriti itu nih. Kan mirip jua tuh. Kalamuhum lafdzun mufidun musnadu. Nah, apalagi sama ini. Wal kilmatul lafdzul mufidul mufradu. Mula orang bungul. Artinya orang-orang nang simpun lo. Orang-orang nang simpun. Cuman kita banar ya. Pinda paiyanya mangalas-ngalasakan sidin. Pinda paiyanya tadi mengelompok-kelompokakan sidin. Pinda paiyanya mawadah-wadahi sidin. Ini bubuhan syekh ini, ini syekh ini, ini syekh ini, ini saurang pang. Nah, itu kita. Itu pang kita. Maka kita ni kada sadar beisian panyakit. Nih. Wa ghairu dzalik, wa hadzal ilmu la yu'adda bil ibarah, wa innama yurmazu ilaihi bil isyarah. Dan ilmu ini jar sidin tidak bisa apa? Disampaikan dengan ibarat. Iya, no? Dengan katarangan, dengan penjelasan, kada bisa. Ilmu mauhub tadi. Wa innama yurmazu ilaihi bil isyarah. Ya, no? Dan sungguhnya yurmaz itu ditunjukkan ilaih ilm batin tadi bil isyarah. Li'annahu dzauqiyun la ilmi, la ilmiyun. Nah, iya nah. Kada kawa. Itu al-amru dzauqi. Kada kawa. Ini nang ngarannya ilmu tauhid. Ya dah. Kada kaitu. Jalannya aja itu. Jalannya. Kena ilmu mauhubnya tu kada sama nang Allah bari lawan ulun, kada sama. Lawan Abah Agam kada sama. Kalau nang lain-lain pun kada sama jua. Betul? Kering. Parak tamat deh. Sedikit lagi tamat. Sumat lagi nah. Nuntungakan bacaannya aja. Fa in qulta, ilmul haqiqah muta'alliqun bil qulub wa hiya batiniyah. Fa kaifa la yakunu min ilmil batin? Amun ikam di sini membahas, amun ikam ni jar sidin menyampaikan nih lawan aku nih, ilmu tariqah itu pun artinya ta'alluqnya dengan hati jua. Ya tak? Ya kada? Nah, wa hiya batiniyah. Fa kaifa la yakunu min ilmil batin? Ya tak? Bagaimana bisa ilmu tariqah tadi dikelompokkan bukan termasuk ilmu batin? Nah, lalu jar sidin qulna. Kami jawab. Lamma kana yu'adda bil ibarah wal ibarah tudhiruhu wa tuwaddihuh sara min qabili ilmi dhahir. Manakala jar sidin ilmu tariqat itu disampaikan dengan katarangan, dengan penjelasan. Dan sedangkan ibarat itu jar sidin membuat ilmu tariqah tadi nampak dan jelas. Kawa dimengerti, kawa dipahami. Sara min qabili ilmi dhahir. Maka jadilah jar sidin ilmu tariqah itu, ya, daripada kelompok ilmu dhahir. Wa huwa tasawufu ahli dhahir. Nah, ya, ilmu tariqah itu tasawufnya ahli dhahir, ahli syariat. Wa amma tasawufu ahli batin fala yudraku bil ibarah. Adapun tasawuf ahli batin, maka tidak bisa jidin diraih, diperoleh, didapatkan dengan katarangan, dengan penjelasan. Faqad taqaddama qaulu syekh. Nah, sudah jar sidin terdahulu pembicaraannya. Kisah nang berhubung dengan ini. Habis kisahnya. Jadi kada apa-apa esok bulik satumat. Nah. Sumat. Ini ada tugas sedikit. Senang sudah bagus lah. Kena pulang kita, kita sama. Makasih ya, Malah. Ini mah. Dangsanak lah, Bang. Dangsanak kita lo. Dangsanak kita. Menonton tadi. Saasrama pulang. Waktu kita di OSIS kan saasrama lo. Kan imo. Ingat lah di Popoh bahari. Nah. Tapi ujar orang bahari, kalau waktu sakulah tu rancak dikatek paguruan kah, bahkan misalnya bisa ditempeleng sidin atau dipupuh sidin, itu kena alim banar jar. Ujar lah. Hah? Bujur lah ya. Di Darussalam dulu almarhum Guru Wahab tu. Ya kada, kada. Itu anu banar Darussalam. Artinya siapa nang sampat dipulas sidin, alim urang. Itu baik sangka lo, jatuhnya di doa lo. Kalau sudah tadi menjadi itu keyakinan kepada santri Darussalam nang pernah dijinjit oleh sidin, maka ana inda dhanni abdi bi. Alim urang tu. Sesuai sangkanya. Nah. Iya toh? Siapa nang bisa dijinjit sidin sini? Baranglah kada pernah malah. Kada pernah toh? Ya, bagus. Siapa nang bisa dijinjit sidin? Tapi nang dudi ini kan angkatan tadudi toh. Nah, sudah bulik sidin. Guru Asad pernah lah dijinjit sidin? Oh, kada pernah jua lah. Kamari, ikam tatamui lah almarhum Guru Wahab? Oh, kada sampat sidin maajar. Meninggal kah sidin? Oh. Siapa lagi di sini? Eh, Junai, Pak? Tapi sampat kalo Junai takumpul kalo lawan urang nang sidin lajari bahari. Ya kada? Nah. Maajar. Ya kada, Guru? Nah, itu. Dan Allah ampuni kita. Ini kita tolong baisana, jangan berikan makanan dulu. Itu ulihan ulun baunjun tu. Asli. Ya kada aja. Maajar sorang lo. Nah, kada diajarakan. Insya Allah tu nah halalan thayyiban. Jadi makanan nang halal itu syifa likulli da. Obat segala penyakit. Obat segala penyakit. Penyakit apa aja itu? Itu bagiringan kita hendaknya. Hendak nang zahir kah atau nang batin kah? Sedang-sedang. Kita ridha, minta ampun. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa kesalahan kita zahir dan batin. Mudah-mudahan apa yang kita dapat malam ini jadi berkah, jadi manfaat gasan kita baik dunia terlebih akhirat. Mudah-mudahan kita termasuk golongan orang-orang yang beruntung, nyaman, lapang, sugih kaya dunia akhirat, terkumpul terkerubut dengan Sayyidina wa Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para aulia dan salihin. على هذه النية إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وآل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي العمل به وفي نشره وفي جميع الطاعات والعبادات. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن. Kita bisa. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، أستغفرك.